While we're just waiting, can we test the interpretation? Can we test the interpretation, please? Everybody have the interpretation? Because we will have English and Thai. So the Thais will speak in Thai, which will translate to English, and then will be English speakers who will only speak in English, which will go to Thai. So I think everybody might need the headsets. So please get your headset. And there is only one channel, channel 1. It will be for both English Thai and Thai English. So we can test it. Okay? Is it coming? I'm just testing the equipment while we're waiting so that when we start, so anybody who needs from one or another language, please get your headset and we'll test it.
ฮัลโหลขอให้คนไทยก็เอา headset ด้วยนะคะเพราะว่ามีบางคนจะพูดภาษาอังกฤษแล้วอังกฤษต้องแปลภาษาไทยด้วยนะคะ so สำหรับคนไทยกับคนเราภาษาไทยคนพูดภาษาไทยและกับคนไม่พูดภาษาไทยก็ต้องการ headset เหมือนกันค่ะ Okay, we'll just start in 5 minutes. We're waiting for some people from outside to come in with their headsets. Okay, so let's do a sound check. The translation, is the translation working? Are people listening to the translation? That's working? Okay, good. Okay, so good morning, everybody. Welcome to our public forum for the Mekong ASEAN Environmental Week, what we call the MEO. And, oh, hold on, everybody. Okay, let me welcome all of you again to our public forum, our MEO public forum, which is the Mekong ASEAN Environmental Week Forum. I invite Ajahn Surichai and Premrudee to please give us the welcome and open the forum for us. Good morning and สวัสดีครับ Please allow me to sit with คุณ Premrudee ผมพูดภาษาไทยใช่ไหมนะโอเค I allow me to speak in Thai. I was คิดถึง Jess because I just met Jess Santiago a few minutes ago. Happy surprise. You can speak in English.
so I welcome Jess and the team ผมขอแปลเปลี่ยนเป็นภาษาไทยเนาะภาษาไทย คือวันนี้ก็ต้องถือว่าเป็นวันสำคัญนะครับวันพรุ่งนี้เขาก็จะมีการประชุมถือว่าเริ่มต้นการประชุมผู้นำอาเซียนเป็นทางการประชุมสุดยอดของผู้นำอาเซียนนะครับสำหรับพี่น้องที่กรุณามาในห้องเราวันนี้เนี่ยเราก็ถือว่าอาเซียนเป็นของสังคมอาเซียนเป็นของประชาชนด้วยนะครับอาเซียนเป็นของสาธารณะนะครับถ้าอาเซียนจะช่วยให้อนาคตยั่งยืนได้เนี่ยอาเซียนก็จะต้องมองตัวเองปรับตัวเองให้ทำงานกับความเหลื่อมล้ำที่เกิดขึ้นในการพัฒนาในอาเซียนและก็ในโลกด้วยเพราะฉะนั้นอาเซียนจึงต้องเผชิญกับการเป็นองค์กรที่เปิดกว้างนะครับแล้วก็จัดงานแลกเปลี่ยนสำหรับภาคประชาสังคมภาคธุรกิจอย่างเสมอกันแล้วก็อย่างจริงจังด้วยนะครับผมขอต้อนรับทุกท่านนะครับมาจากแมวเครือข่ายที่เรียกว่าแมวเครือข่ายที่มานั่งประชุมกันวันนี้หลายองค์กรนะครับตอนขอแนะนำตัวเองนิดนึงก่อนถ้าลืมไปแล้วมาแนะนำตัวสำหรับพี่น้องที่มาจากต่างประเทศด้วยคือผมเป็นปัจจุบันนี้ก็เป็นอาจารย์เกษียณอายุแล้วนะครับแล้วก็ยังต้องช่วยดูแลงานหนึ่งเรียกว่าเป็นผู้อำนวยการศูนย์ศึกษาสันติภาพและความขัดแย้งศูนย์ศึกษาสันติภาพศึกษาและความขัดแย้งนะครับของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยวันนี้ก็ได้รับมอบหมายจากอาจารย์ดร.ชยันวัฒนภูติจากศูนย์การพัฒนาภูมิภาคเพื่อความยั่งยืนนะครับที่เชียงใหม่มาที่เชียงใหม่และก็ผู้อำนวยการสถาบันประชาสังคมคืออาจารย์ประภาสปิ่นตกแต่งนะครับก็คือซึ่งเป็นอาจารย์ที่นี่วันนี้ก็รีบไปประชุมอีกงานหนึ่งนะครับคือผมเป็นอาจารย์เกษียณแต่ก็ต้องบริการท่านที่ยังไม่เกษียณแต่ยุ่งกว่าผมนะครับวันนี้ก็มาต้อนรับในนามของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมาต้อนรับด้วยความยินดีด้วยความรู้สึกเป็นเกียรติที่พี่น้องเดินทางมาจากหลายประเทศที่เผชิญปัญหาความเหลื่อมล้ำท่ามกลางการพัฒนาที่ผ่านมานะครับผมทราบดีว่าเราเองยังมีภาระต่อเนื่องกันไปจนถึงวันนี้เนี่ยก็ต้องถือว่า4-5 วันที่ผ่านมาก็เป็นงานสำคัญเริ่มตั้งแต่การมีการไปที่ศาลนะครับกรณีที่ธุรกิจไทยในประเทศเพื่อนบ้านนะครับต้องเผชิญกับข้อร้องทุกข์ต่อศาลว่าละเมิดสิทธิมนุษยชนโจทย์อันนี้ก็เป็นโจทย์ที่สำคัญและเป็นโจทย์ที่เป็นสัญลักษณ์ของการเตือนให้สังคมไทยและประเทศไทยจะต้องรับผิดชอบต่อภูมิภาคมากกว่าที่เคยเป็นนะครับก็เริ่มต้นจากเรื่องศาลนี่ก็เป็นเรื่องสำคัญแล้วเราใช้กระบวนการยุติธรรมเรียกร้องให้กระบวนการยุติธรรมของประเทศไทยรับผิดชอบต่อภูมิภาคร่วมกับพี่น้องทั้งหลายในเรื่องของสิ่งแวดล้อมในเรื่องของชีวิตนะครับแล้วหลังจากนั้นวันที่14ก็มีงานเวทีแล้วก็มีการแสดงภาพเรื่องที่เป็นประเด็นตกใจของเราเมื่อปีก่อนก็คือเรื่องเซเปียนเซน้ำน้อยนะครับการแสดงภาพการแสดงการแลกเปลี่ยนกับพี่น้องจากเกาหลีใต้ด้วยนะครับแล้วก็ทางญี่ปุ่นด้วยนะครับเพราะงานของเราเนี่ยถือว่าลุ่มน้ำโขงถือว่าทรัพยากรจากธรรมชาติจากโลกเนี่ยเป็นทรัพยากรที่เราต้องร่วมกันรับผิดชอบวันที่2ในรายการที่2ที่เป็นเรื่องเซเปียนเซน้ำน้อยจึงเป็นเรื่องที่ไม่ใช่เป็นปล่อยให้เขื่อนพังเขื่อนแตกแล้วก็สงสาร
คนที่ประเทศลาวซึ่งก็เป็นเรื่องที่ร้ายแรงและเป็นเรื่องที่ต้องรับผิดชอบแต่ไม่ใช่เป็นเพียงเรื่องเห็นใจเขาแต่เป็นเรื่องที่ต้องมาตรวจสอบความรับผิดชอบร่วมกันด้วยว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไรแล้วเราจะมีทางทบทวนและป้องกันไม่ให้มันเกิดขึ้นได้อีกอย่างไรนะครับเมื่อวานก็มีรายการที่ Foreign Correspondents Club นะครับสำนักเวทีของสมาคมนักข่าวต่างประเทศแห่งประเทศไทยก็ถือว่าเป็นเวทีสำคัญที่ประเด็นด้านสิ่งแวดล้อมซึ่งเป็นประเด็นที่ยังไม่ค่อยได้รับสถานภาพที่เหมาะสมเท่าที่ควรในเวทีของผู้นำอาเซียนเวทีสิ่งแวดล้อมประเด็นเรื่องความขัดแย้งและความเดือดร้อนอันเนื่องมาจากเราปล่อยให้เรื่องสิ่งแวดล้อมเป็นเรื่องชั้น2หรือเรื่องชั้น3แต่ปล่อยให้เศรษฐกิจเดินอย่างสะดวกดายธุรกิจลงทุนอย่างขาดการกำกับมันเป็นสถานการณ์ที่ต้องการการจัดสมดุลรอบใหม่นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้สำหรับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยผมต้องขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งที่ทางเครือข่ายแมวแล้วก็เครือข่ายองค์กรหลายองค์กรที่ร่วมกันจัดเราก็ไม่ได้ถือว่าการจัดเป็นเพียงอีเวนต์นะครับเราถือว่าเป็นการจัดเพื่อจะเตือนความรับผิดชอบฝ่ายวิชาการต่อหลายๆปัญหาที่จะต้องให้เท่าทันกันและก็ให้ช่วยกันมองโจทย์ของเรื่องนี้ให้ไกลไปกว่าการแบ่งสีแบ่งข้างนะครับโลกที่จะเดินไปข้างหน้าไม่สามารถจะดำเนินไปได้ถ้าหากการปล่อยให้ความยั่งยืนหรือที่อ้างว่าเป้าหมายการพัฒนายั่งยืนเป็นเพียงการคุยระดับผู้นำทางการเมืองกับภาคธุรกิจเท่านั้นเราคงจะต้องเสริมความเข้มแข็งของภาคประชาสังคมและต้องการให้บทบาทของชุมชนในเรื่องเหล่านี้แข็งแรงมากขึ้นหลายท่านหลังจากนี้ก็คงจะไปที่แม็กเชียงของก็มีนะครับมีคนเล่าผมฟังไปเชียงของผมก็เห็นคุณสมเกียรตินั่งอยู่แถวนี้ด้วยก็พวกเราเวลาเราพูดถึงลุ่มน้ำเราพูดถึงแม่น้ำพูดถึงสภาพแวดล้อมของภูมิภาคเช่นลุ่มน้ำโขงเนี่ยเราไม่มีความรู้สึกว่ามันเป็นของประเทศใดหรือเป็นของอำนาจที่เรียกว่ากฎหมายให้อำนาจใครดูแลแต่เป็นหน้าที่และเป็นสำนึกรับผิดชอบของเราในฐานะที่มนุษย์เกิดมาในโลกนี้จึงรับผิดชอบต่อธรรมชาติร่วมกันเพราะฉะนั้นเครือข่ายของประชาคมลุ่มน้ำโขงที่เกิดขึ้นท่ามกลางที่เรื่องที่เราดำเนินอยู่นี้ต้องเผชิญกับโจทย์ทางวิชาการเขาเรียกว่าโจทย์ทางภูมิรัฐศาสตร์บทบาทจีนบทบาทอเมริกาบทบาทประเทศใหญ่ๆแล้วประเทศเล็กๆและรวมทั้งโดยเฉพาะอย่างยิ่งชาวบ้านที่อยู่ท้องถิ่นจะไปกันอย่างไรนะครับผมก็ขอพูดแทนฝ่ายคนไทยด้วยว่างานนี้ก็เราถือว่าเราทุกคนเป็นส่วนหนึ่งของเจ้าภาพการจัดงานอาเซียนด้วยจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยก็ถือว่าตัวเองก็ต้องทำหน้าที่นะครับให้สำนึกความรับผิดชอบอันนี้เป็นส่วนหนึ่งของการปรับตัวบางครั้งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยคนบางส่วนเขาก็เงินวิจัยบางทีก็อาจจะอาศัยเงินวิจัยจากภาคธุรกิจบางทีก็อาจจะทำงานในเชิงภาคธุรกิจมากหน่อยก็มีแต่ภาคประชาสังคมภาคชุมชนก็ต้องช่วยกันทำงานให้เยอะขึ้นในส่วนของมหาวิทยาลัยแต่เหนือไปกว่านั้นก็คือความรับผิดชอบต่อสังคมในภาพใหญ่การรับผิดชอบต่อการสร้างพื้นที่เพื่ออนาคตที่ยั่งยืนจะต้องการันตีว่าเราไม่ได้ไปทำงานให้โลกไร้สมดุลมากไปกว่านี้ช่วยกันพลิกตัวการเรียนรู้รอบใหม่ของสังคมไทยให้สามารถจะช่วยจัดสมดุลโดยผ่านการเรียนรู้ปัญหาจากที่ได้รับผลกระทบจากเรื่องเหล่านี้มากขึ้นนะครับเอี้ยงบอกว่าให้ผมพูดต้อนรับแล้วก็เดี๋ยวเอี้ยงจะเล่าให้ฟังว่าจะทำอะไรใช่ไหมนะครับผมขอพูดตอนสุดท้ายเนี่ยว่าปีนี้เนี่ยเป็นการคุยกันเรื่องเป็นปีที่4ของการที่อาเซียนเองแล้วก็ประเทศไทยเองนะครับได้เข้ามาพิจารณาเรื่องเป้าหมายการพัฒนายั่งยืนกับชาวโลกความรับผิดชอบต่อวาระการพัฒนาของโลกที่เรียกว่า global agenda 2030เนี่ยก็เป็นเรื่องที่ใหญ่ยิ่งใหญ่มากแต่ว่าถ้ามันกลายเป็นเพียงวาทกรรมนะครับไม่ได้
ทำให้มีเนื้อหาสอดคล้องกับปัญหาที่เป็นจริงมันก็จะกลายไปเป็นเพียงงานประชาสัมพันธ์เพราะฉะนั้นผมคิดว่าในอาเซียนเองก็ต้องการเสียงของภาคประชาสังคมและภาควิชาการให้เข้มแข็งมากขึ้นและในรุ่มน้ำโขงเราก็อยากให้ความเข้มแข็งของงานทำงานวิชาการงานวิจัยภาคประชาสังคมการวิจัยเพื่อหนุนให้เวทีเหล่านี้มีกระบวนการทำงานกับภาคธุรกิจภาคการธนาคารและภาครัฐสภานี้เป็นต้นนะครับเราเชื่อมั่นในการเดินไปในเส้นทางที่ไม่ใช้ความรุนแรงแต่จะต้องเปิดกว้างจะต้องเคารพต่อผู้ได้รับผลกระทบอย่างสุจริตและจริงใจไม่ใช่เปิดช่องให้ใช้วิธีอย่างที่เขาเรียกว่าสลัดนะครับฟ้องเพื่อจะปิดปากคนถ้าจะมีความเห็นแตกต่างอันนี้ก็เป็นวิธีที่ไม่ได้สร้างความไว้วางใจต่อกลไกรัฐเองกลไกราชการเองเพราะฉะนั้นกลไกรัฐและกลไกราชการในท่ามกลางการปรับตัวของบทบาทอาเซียนเนี่ยจึงมีความสำคัญที่จะต้องช่วยวางบทบาทตนเองให้รับฟังความคิดเห็นแล้วก็ส่งเสริมให้พื้นที่ทางเสรีภาพในเรื่องเหล่านี้นะครับรวมทั้งพื้นที่ทางวิชาการที่จะช่วยให้เราเห็นทางเลือกไปสู่การพัฒนายั่งยืนหลากหลายแล้วก็ชวนให้ส่วนที่ถูกมองข้ามหรือเป็นชายขอบได้รับการดึงเข้ามาได้รับการฟังเสียงที่ให้จัดวาระด้วยความทุกข์ร้อนเหล่านั้นเป็นประเด็นสำคัญด้วยมันมีเอกสารที่ผมคิดว่ามีความสำคัญที่จะต้องได้รับการพินิจพิจารณาอย่างจริงๆจังและวิพากษ์วิจารณ์จากภาคประชาสังคมด้วยเช่นมีปัจจุบันนี้มีเอกสารที่เรียกว่าความเกื้อกูลระหว่างวิสัยทัศน์ของอาเซียนในปี 2025 กับวาระการพัฒนาของโลก 2030 นะครับเอกสารชิ้นหนึ่งที่ว่าเอกสารเรื่องความเกื้อกูลความส่งเสริมระหว่างวิสัยทัศน์อาเซียนและวิสัยทัศน์ของการพัฒนาของโลกแล้วยังมีเอกสารอีกชิ้นหนึ่งที่ผมคิดว่าอาจจะต้องการเอาใจใส่กับภาควิจารณ์ซึ่งในโอกาสที่สำคัญต่อไปเราจะได้พูดกันก็คือวิสัยทัศน์อาเซียนในปี 2040 นะครับผมอ่านสรุปแล้วเนี่ยก็คิดว่ามันยังไม่ค่อยสะท้อนถึงความหลากหลายของความห่วงใยของเราต่ออนาคต 2040 วิสัยทัศน์อันนี้เป็นเอกสารที่เพิ่งออกมานะครับแล้วก็ใช้ชื่อว่ามุ่งสู่ประชาคมอาเซียนที่มีความกล้าหาญร่วมกันกล้าหาญและเข้มแข็งร่วมกันเพราะฉะนั้นถ้าหากความกล้าหาญร่วมกันและความเข้มแข็งร่วมกันจะมีความหมายเพื่อการพัฒนายั่งยืนเนี่ยก็จำเป็นจะต้องช่วยการันตีว่าการเดินไปสู่การทบทวนเรื่องเหล่านี้ต้องการมีเวทีที่เข้มแข็งในการแลกเปลี่ยนและเข้มแข็งเพื่อจะประสานทิศทางให้การันตีว่าคุณค่าของทรัพยากรคุณค่าของสิ่งแวดล้อมและสิ่งเหล่านี้ได้รับความเอาใจใส่อย่างจริงจังทั้งทางวิจัยทั้งทางการมีส่วนร่วมในการวิจัยของประชาสังคมของชุมชนและรวมไปถึงการทำงานข้ามประชาคมด้วยภาวะผู้นำของประเทศไทยในการเป็นประธานอาเซียนจึงไม่ใช่หยุดแค่เรื่องจัดประชุมภาวะผู้นำของประเทศไทยในอาเซียนถึงรวมไปถึงการเปิดกว้างให้ภาคประชาสังคมร่วมรู้สึกเป็นเจ้าภาพด้วยแล้วก็ทำให้พี่น้องซึ่งก็เดือดร้อนหรือได้รับผลกระทบทางบวกทางลบจากปัญหาการพัฒนาในภูมิภาคนี้ได้มีส่วนในการรู้สึกว่าเวทีประชุมอาเซียนนี้เป็นเวทีที่ประชาชนเป็นส่วนสำคัญจริงๆไม่ใช่ถูกพูดถึงแต่ไม่มีที่พูดที่แลกเปลี่ยนกันนะครับก็จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยก็ตั้งใจร่วมกับหลายภาคส่วนตรงนี้ว่าอยากจะทำประโยชน์ร่วมกันตรงนี้ให้สบายใจให้สะดวกใจแล้วก็เพราะเรารู้ว่าเรื่องมันยากและรู้ว่าเรื่องต้องสร้างความไว้วางใจต่อกันอย่างสูงนะครับแต่เราต้องถือว่าคุณค่าชีวิตคุณค่าของความยั่งยืนเนี่ยไม่อาจจะมองอย่างแคบๆจากผลประโยชน์ในความหมายแบบเดิมๆแคบๆได้ต้องช่วยให้ทุกฝ่ายภาคธุรกิจภาคราชการเปิดจิตเปิดใจเพื่อจะเผชิญกับภารกิจการเรียนรู้รอบใหม่ร่วมกันแบบนี้อย่างจริงจังแล้วก็เราก็จะได้เป็นส่วนหนึ่งของการรู้สึกไม่ได้วันหลังจะได้ไม่เสียใจเกินไปถ้าสภาพแวดล้อมหลายอย่างที่สูญเสียไปแล้วกลับคืนไม่ได้ทุกท่านก็ทราบดีว่าเราต้องการความจริงใจและความเด็ดเดี่ยวในการทำงานแบบ
ข้ามภาคส่วนกันให้มากกว่านี้ก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็หวังว่าวันนี้ตอนท้ายก็จะได้ข้อสรุปที่สำคัญร่วมกันเพื่อให้ผู้นำอาเซียนเพื่อประชาคมอาเซียนการสื่อสารอาเซียนได้เป็นพลวัตสำคัญในการสร้างความสำนึกร่วมว่าเราเดินไปสู่อนาคตที่ไม่ได้ผูกขาดโดยคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งแต่ผูกเป็นอนาคตที่ทุกคนรู้สึกเป็นเจ้าของร่วมกันและมีความหวังร่วมกันได้ขอบคุณครับขอบพระคุณท่านอาจารย์นะคะสุริชัยหวันแก้วอาจารย์แนะนำตัวเองว่าเป็นข้าราชการเกษียณแต่ว่าสิ่งที่อาจารย์พูดกับเราก็แสดงให้เห็นว่าหลายปีก่อนที่อาจารย์จะเกษียณนะคะอาจารย์ได้ร่วมกับเราเสมอในการทำงานในเรื่องสิ่งแวดล้อมแล้วก็เกี่ยวโยงกับหลายกลุ่มนะคะที่นั่งอยู่ที่นี่สนับสนุนพวกเราในพื้นที่ด้วยค่ะดิฉันเปรมฤดีดาวเรืองค่ะจากของโปรเจกต์เสวนาเอเชียตะวันออกเฉียงใต้วันนี้ดิฉันขออนุญาตนะคะสั้นๆก่อนที่เราจะเริ่มรายการขอเป็นตัวแทนให้กับพวกเราซึ่งเป็นผู้ร่วมกันจัดงานสัปดาห์สิ่งแวดล้อมแม่โขงอาเซียนหรือว่าที่เรามีตัวย่อว่าแมวเนี่ยนะคะพวกเราชาวแมวทั้งหลายก็ประกอบด้วยหลายองค์กรนะคะที่นั่งอยู่ในที่นี้ Focus on the Global South เซมสิกขาลัยนะคะ Earth Right International องค์การแม่น้ำนานาชาติหรือว่า International Rivers นะคะแม่โขง Butterfly นะคะกลุ่มเสรีภาพแม่น้ำโขงกลุ่มจับตาปัญหาที่ดินไทยนะคะมีอีกหลายกลุ่มนะคะมีรักเชียงของก็อยู่ที่นี่นะคะทางแม่โขง Watch จากญี่ปุ่นนะคะดิฉันอาจจะพูดไม่ครบทุกกลุ่มแล้วในนี้เรามีเพื่อนจำนวนหนึ่งนะคะที่มาจากหลายประเทศซึ่งจัดการโดยกลุ่มที่เรียกว่า Innovation for Change ด้วยนะคะก็ได้สนับสนุนให้เกิดงานนี้แล้วมีการร่วมกันในวันนี้นอกเหนือจากทางฝั่งวิชาการที่ท่านอาจารย์สุริชัยได้พูดมาแล้วนะคะพวกเราทั้งหมดก็ขอต้อนรับพวกเราด้วยกันและขอต้อนรับแขกสื่อมวลชนทุกท่านนะคะที่มาในวันนี้ท่านอาจารย์สุริชัยพูดไปมากแล้วเกี่ยวกับความคิดของพวกเราในประเด็นเรื่องสิ่งแวดล้อมแล้วก็เราทำอะไรมาบ้างในสัปดาห์ที่ผ่านมาดิฉันคงไม่พูดซ้ำนะคะคราวนี้วันนี้จะเป็นวันสุดท้ายนะคะของซีรีส์ของงานทั้ง4ของสัปดาห์สิ่งแวดล้อมแม่โขงอาเซียนก็ในวันนี้ก็คือเวทีที่เราให้หัวข้อว่าเป็นเวทีสาธารณะในประเด็นสิ่งแวดล้อมและการดำรงชีวิตกับผลกระทบของการรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจในอาเซียนเล่าเรื่องประชาชนนะคะเรายังมีการแสดงภาพถ่ายโดยคุณเรืองฤทธิ์คงเมืองด้วยแล้วเราโชคดีไปกว่านั้นนะคะเช้านี้เราจะมีดนตรีด้วยเป็นการเปิดเวทีของเราสักครู่จะมีการแนะนำนะคะดิฉันพูดอย่างสั้นๆนะคะเพราะว่ารายการทั้งหมดที่จะเกิดขึ้นวันนี้ทุกท่านก็มีอยู่แล้วในมือนะคะโดยรวมนี้เราตั้งใจว่าจะเสนอการพูดคุยเป็น3เวทีนะคะเวทีแรกจะเป็นเรื่องของพลังงานและผลกระทบข้ามพรมแดนเวทีที่2จะเป็นเรื่องโครงสร้างพื้นฐานเขตเศรษฐกิจพิเศษและการเชื่อมโยงทางเศรษฐกิจอื่นๆของอาเซียนเวทีที่3คือเรื่องความร่วมมือทางเศรษฐกิจซึ่งเกี่ยวข้องกับเรื่องอาหารห่วงโซ่อาหารและหวังว่าจะมีการแตะในเรื่องการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศหลังจากนั้นสุดท้ายแล้วเราจะมีเวทีซึ่งจะเป็นการสะท้อนการรับฟังประเด็นทั้งหมดที่พูดมาในวันนี้นะคะในวันนี้เรามีโอกาสต้อนรับเพื่อนนอกจากประเทศไทยในพื้นที่ต่างๆแล้วอย่างน้อยอีก3ประเทศหลักนะคะซึ่งจะเป็นผู้พูดในเวทีวันนี้ด้วยคือจากมาเลเซียกัมพูชาและพม่านะคะก็จะเป็น4ประเทศที่เป็นหลักยังไม่นับรวมเพื่อนๆที่เป็นเพื่อนๆที่จากต่างประเทศนานาชาติที่จะมาร่วมพูดคุยกันนะคะจากญี่ปุ่นด้วยนะคะดิฉันก็คิดว่าวันนี้เราคงจะมีโอกาสที่จะฟังมากมายเราเริ่มมาสายค่อนข้างมากแล้วนะคะคงอาจจะต้องเริ่มกันในขณะนี้เลยดิฉันก็ขอขอบคุณอีกครั้งนะคะที่ทุกท่านมาร่วมแล้วก็รายการต่างๆตามลำดับก็จะมีการประกาศไปตามขั้นตอนค่ะเชิญคุณชมาลีต่อนะคะขอบคุณมากค่ะขอบคุณอาจารย์
Thank you very much to Ajahn Surichai and Premrudee for our welcome. Before we go into the discussion program, we have a very important aspect of the program which we introduced because we are very fortunate because we have some very close friends from the ASEAN region who are with us this week. This is the group of cultural activists, musicians, writers, inspirers who are under the banner of AMP3. And they have agreed, they're having their workshop this week, and they agreed to come and help us start our discussion in this forum today. So I invite Jess Santiago, uh, the leader, the inspirer, and the veteran songwriter of AMP3 to introduce what AMP3 is and to invite the rest of the band to perform whichever songs they have selected to help us move forward today. Just you want to come up here or? Sawadee Magandang umaga po. Yes, we belong to a group called AMP3, or Asian Music for People's Peace and Progress. Just starting June 15 till yesterday, we had our workshop here, co-creation and cross-translation workshop. Our participants came from East Timor, Cambodia, Thailand, Indonesia, and the Philippines. Yeah, and we were actually just after the process. We were more focused on the process during the workshop. We were not thinking of about the output, whether we would be able to write songs. But unfortunately, we produced only 21 songs. Yeah, and we had a launching yesterday of our first album, the first harvest of songs from the region by AMP3, and it's called A Village in the Making. And actually, yes, that's right. Yeah. That's Ajahn Surichai is holding the album. Yeah, and that's the first album, and now we're thinking of producing the second album, and it will be titled A Village in the Mekong. Yeah, we have a title now. Thank you very much for the title. Anyway, yes, we're all musicians from the region who try to make our art serve the people in our own modest way. In as much as you're gathered here, I understand, to share stories of your people, then maybe I can start the sharing as well by singing about my people. The song is called Halina, and Halina means come, come, let us gather. It talks about Lina, a beautiful woman who worked the night shift in a textile factory. She joined the union, went with them on a strike, but confusion broke loose, and all of a sudden, Lina was nowhere to be found. When she was found later, she was naked and dead. So the song says, Halina, come, let us all gather. Let us clothe the naked body of Lina
and let her dwell in our hearts. Pedro Pilapil was a farmer whose only joy was the land he tilled. But one day, some people came to claim his land. Pedro protested, but his protest was answered with bullets. So again, the song says, Halina, let us all gather and let Pedro Pilapil sow his seeds in our hearts. Aling Maria and her family lived where the city dumps its wastes. One day, a bulldozer came and razed their shanty to the ground because the city was being cleared for tourists. So a family lost their house. So again, the song says, Halina, Halina, come, let us all gather, and in our hearts, let us build a home for Aling Maria. You want to use this? Sound. Yeah. Can you hear the ukulele? Can you do that? Okay. I have a very beautiful mic stand here. Okay. Sino ay isang magandang dalaga, panggabi sa isang pabrika ng tela. Sumapi sa unyo, sumama sa welga, biglang nagkagulo. Nawala si Lina nang muling makita'y patay na. Halina, halina, damita ng bangkay at sa ating puso, kaya ang tumigay siya. Isang magsasaka, si Pedro Pilapil, walang kaulayaw, kundi ang bukirin. Ngunit isang araw, may biglang dumating, ang saka ni Pedro'y kanilang minangkin. Tumutol si Pedro, siya'y pinarin. Halina, halina, at sa ating puso'y
hayang maghasik ng punla si Pedro Hidalgo. Sina Aling Mariay doon nakatira sa tabi ng isang bundok ng basura. Ngunit sa maraw, binuldoser sila sapagkat darating ang mga turista na walang ng bahay ang isang pamilya. Halina at sa ating puso'y pagtayo ng tahanan, sina Aling Maria. Halina, halina. Okay. As I mentioned earlier, we had two kinds of workshop. One was co-creation, and the other was cross-translation. It was our first time to have such kind of workshop. So I had to show an example first. Demonstrate one example of a song translated to another Asian language. And Halina, for instance, it's been translated into several languages actually. And there was an existing translation in Bahasa Indonesia, but we had to work on it a bit more and then to make it easier to sing. This is the Indonesian version of Halina. So it's Marila, so you know already about what the song is all about. So you can enjoy their music. This we have Sandriati and Kupit from Bali. Nasihatis nan cantik dunia bekerja malam di pabrik pakaian. Ikut serikat, lakukan pemogokan, ada kekacauan
dan rina hilang ia ditemukan telanjang tak bernyawa. Marilah selimuti dia dan biarkan rina hidup dalam hati kita. Petro Pilatel, petani tua, sawah ladang harapan hidupnya. Suatu hari orang-orang tiba merampas semua tanah miliknya. Petro menolak, maka ia ditembak. Marilah dan biarkan Petro menyemai benihnya tumbuh dalam hati kita. Alin Maria dan keluarganya hidup di antara gunungan sampah. Tiba-tiba mereka digusur paksa karena wisatawan akan tiba. Sebuah keluarga kehilangan rumahnya. Marilah, mari bangun rumah dalam hati kita untuk Alin Maria. Marilah, marilah. Okay, everybody, that was MP3. And MP3 has singers from Thailand, from Cambodia, the Philippines, Indonesia, East Timor. Am I missing any country? Thailand I already said. Yeah. I think all the countries are there, yeah. So their album is, the first album which they did together is this one, A Village in the Making, and it's available, and I think if you all want to get copies, you can contact us or contact us. So thank you again for MP3. Thank you very much. Okay, now I invite our first panel of the day, Derek, will come and introduce the panel. Thank you.
Okay. Hello, everyone. Welcome to the first session or the first panel for this morning, which will be on energy. We have been observing issues around energy infrastructure in the Mekong, particularly in the Mekong region, and we're currently in a situation where roughly 80 to 90% of electricity that's generated in the Mekong countries is coming from large-scale fossil fuels and large-scale hydropower. And moreover, the decisions by which through this process, more often than not, characterized by lack of transparency and accountability, where economic and vested interests tend to be prioritized over the voices and rights of communities whose lands, rivers, and resources that are important for their lives and well-being are being taken away. In this panel today, we'll have 3 speakers that will share some updates and information from different parts of the region about what this sort of current trend in relation to energy infrastructure and development and what that means for communities on the ground. Our first speaker will be Montree Chantawong from Mekong Butterfly, which is an organization that have been monitoring developments in the Mekong, as well as looking at Thai overseas investment in neighboring countries. He will talk about some of the dam developments in the Mekong Basin, so both on the mainstream and the tributaries, with a particular focus on cross-border impacts. Our second speaker will be Tanya Lee from Mekong Watch. She's a senior research associate with Mekong Watch, and they're a Japanese organization that have been monitoring Japanese aid and investment in the Mekong region for many, many years, including their support for large-scale infrastructure projects in the region. Our third speaker is Sotapo at the end, who works with the Karen Environment Social Action Network, or KESAN, but also coordinates the Karen Rivers Watch, which is a local network in Karen State in Burma, which is working to protect rivers and promote the rights of communities living along the rivers in Karen State. And he will give a bit of an update on what the current situation with energy planning in Myanmar is and what that means, what are the implications for communities on the ground. And without further ado, Pinok will start. He'll be presenting in Thai, so for those that want translation, please put in your translating thing. สวัสดีครับตกใจเสียงตัวเองเสียงดังจังเลย ผมคงมีเวลาไม่มากนะครับเดิมทีคุยกับทางผู้ดำเนินรายการว่ามีสัก20นาทีตอนนี้10นาทีก็น่าจะเต็มที่แล้วใช่ไหมครับไปอย่างไวจริงๆนะครับคือจะพูดเรื่องเก่านะฮะผสมเรื่องใหม่เรื่องเก่าก็คือเรื่องเขื่อนบนแม่น้ำโขงแล้วก็ผลกระทบที่ข้ามพรมแดนเกิดขึ้นตั้งแต่26ปีที่แล้วนี่คือเรื่องเก่านะครับแล้วก็เดี๋ยวจะฉายให้เห็นว่ามันมีตอนนี้มันมีองค์ประกอบที่มันเป็นปัญหาในขณะนี้มันมาจาก3ส่วนคือเมื่อก่อนเนี่ยมาจากเขื่อนจีนเนี่ยเขื่อนในจีนกั้นแม่น้ำโขงในชัดๆเพียงกลุ่มเดียวปัจจุบันมีเขื่อนที่กำลังจะสร้างบนแม่น้ำโขงสายหลักตอนล่างและ
เขื่อนที่สร้างบนลำน้ำสาขาทั้งในประเทศไทยแล้วก็ประเทศลาวในกัมพูชาในเวียดนามก็มีนะครับแต่ว่าวันนี้จะพูดเฉพาะในลาวกับในประเทศไทยก่อนนะครับไปเร็วๆนะครับเดิมเราได้ยินว่าเขื่อนที่จะสร้างในจีนในยูนนานในเขตทิเบตเนี่ยมีอยู่6 เขื่อน7 เขื่อนนะครับแต่ว่าไปดูในแผนที่เพิ่งออกมาล่าสุดมีอยู่ประมาณ37 เขื่อนนะครับ37 เขื่อนนี่เฉพาะในจีนนะครับยังไม่ลงมาแถวบ้านแถวข้างล่างเลยนะฮะ37 เขื่อนเนี่ยสร้างไปแล้ว9นะครับด้วยกำลังการผลิตไฟฟ้าประมาณ 15,000 เมกะวัตต์6 เขื่อนกำลังก่อสร้าง4 เขื่อนกำลังเลือกไซต์ก่อสร้างนะครับแล้วคือผมไม่รู้นะครับว่าคือถ้าทางจีนเขาสร้างหมดได้ก็คงจะสร้างไปเรื่อยๆนะฮะแต่ว่า9 เขื่อนที่สร้างไปแล้วเนี่ยมีน้ำรวมกันเนี่ยไม่ต่ำกว่า 40,000 ล้านลูกบาศก์เมตรไหมฮะ40,000 ขอโทษนะครับประมาณ 40,000 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับตัวเลขตรงนี้เขียนแล้วดูสับสนไปนิดนึงนะครับคราวนี้น้ำขนาดนี้เนี่ยมันสามารถที่จะคุมน้ำที่ไหลลงมาที่เชียงแสนคือน้ำจากประเทศจีนไหลเข้าสู่แม่น้ำโขงตอนล่างเนี่ยคือจุดที่เขาแบ่งกันก็คือจุดที่ตรงสามเหลี่ยมทองคำตรงพรมแดนไทยลาวแล้วก็พม่าตรงนั้นนะฮะน้ำจากจีนเนี่ยอยู่ประมาณ 90% 95% ในฤดูแล้งเพราะฉะนั้นจีนจะควบคุมน้ำจะปิดจะเปิดน้ำเนี่ยตรงนี้จะเห็นผลที่ชัดเจนที่สุดแล้วก็จะค่อยๆไล่ลงไปข้างล่างนะครับมีการคำนวณนะครับโดยคุณอาดัมสันตั้งแต่ปี 2001 นะฮะว่าถ้าจีนสร้างเสร็จแล้วก็สร้างเขื่อนทุกตัวเสร็จแล้วก็คุมน้ำเสร็จเนี่ยสิ่งที่จะเปลี่ยนก็คือเปลี่ยนการไหลของน้ำในลุ่มน้ำโขงตอนล่างเนี่ยทั้งหมดก็คือว่าในหน้าแล้งเนี่ยปริมาณน้ำเนี่ยโดยรวมจะเพิ่มขึ้นประมาณ 20% ส่วนในหน้าฝนปริมาณน้ำเนี่ยก็จะลดลงแล้วก็ตัวจุดที่น้ำสูงสุดในเดือนสิงหามันจะขยับไปเป็นเดือนกันยาแบบนี้นะครับนี่คือสิ่งที่คาดการไว้ตั้งแต่เมื่อปี 2001 จนปัจจุบันนี้ก็ 2019 ก็เกือบ 20 ปีเข้าไปแล้วนะครับสิ่งที่ผมผ่านไปไวๆนะครับสิ่งที่เห็นตั้งแต่ปี 2536 จากเขื่อนมาดวานเขื่อนตัวแรกในจีนสร้างเนี่ยระดับน้ำโขงคือมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลานะครับในช่วงฤดูแล้งซึ่งเห็นชัดเจนตั้งแต่เดือนมกราคมกุมภาพันธ์มีนาเราจะเห็นเส้นกราฟที่เห็นคือเป็นกราฟระดับน้ำที่สถานีวัดน้ำเชียงแสนจะขึ้นลงตลอดเวลาจากเดิมในอดีตจะไม่ขึ้นลงแบบนี้จะค่อยๆลดลงไปตามธรรมชาตินะฮะแล้วเขาก็จะค่อยๆขึ้นกลับมาอีกครั้งหนึ่งในเดือนมีนาเมษาสิ่งที่เป็นปัญหาในอดีตนะครับปัญหาเก่าเลยนะครับตั้งแต่ตลิ่งพังนะฮะทั้งฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งลาวที่เชียงของเนี่ยจะมีพืชคือไก่อยู่ในน้ำพอน้ำแม่น้ำโขงลดลงไปไก่ก็แห้งตายนะครับปัญหาเรื่องประมงปัญหาเรื่องนิเวศวิทยาที่เกี่ยวกับนกไปวางไข่อยู่บนผืนทรายนะฮะอยู่บนหาดทรายในแม่น้ำโขงแล้วน้ำขึ้นมาแล้วก็ท่วมไม่ใช่เพิ่งเกิดปี2 ปีนี้แต่เกิดมาตั้งแต่26 ปีที่แล้วนะครับเรื่องพวกนี้บางเรื่องก็ถูกแก้ไขไปแล้วอย่างเช่นตลิ่งพังถ้าในฝั่งไทยก็มีการสร้างเขื่อนกันตลิ่งไปเกือบตลอดแนวนะฮะทางฝั่งลาวก็สร้างไปเยอะนะครับคือปัญหาที่เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นมาโดยตลอดแล้วก็เกิดขึ้นต่อเนื่องนะฮะว่าน้ำในแม่น้ำโขงเนี่ยอย่างช่วงปี 2552-53 เป็นปีที่เขื่อนเสียวหวานเนี่ยเก็บน้ำก็แห้งไปเลยนะครับในช่วงนั้นน้ำในแม่น้ำโขงก็แห้งมากเป็นประวัติการเส้นสีแดงนะครับคือสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีกนะฮะจนมาถึงปี 2556 นะครับในเดือนธันวาคม 2556 เป็นเดือนที่ไม่มีฝนแล้วอยู่ๆน้ำก็ขึ้นมานะฮะขึ้นมาจีนก็ปล่อยน้ำลงมาที่สถานีเชียงของก็วัดน้ำได้สูงถึงเกือบ3 เมตร 4 เมตรในช่วงเวลาประมาณ1 สัปดาห์แล้วน้ำส่วนนี้ก็ทะลักลงมายังแม่น้ำโขงตอนล่างตอนนั้นได้รับความเสียหายกันทั้งหมดเลยนะครับพืชผักที่ชาวบ้านปลูกริมตลิ่งเนี่ยนะครับหายไปภายในคืนเดียวนะฮะคืนเดียวก็กลายเป็นน้ำเต็มไปหมดภายใน1 คืน
สิ่งตอนนี้เป็นภาพที่จังหวัดนครพนมในวันที่ 22-23 ธันวาคืนเดียวหายเกลี้ยงนะครับไม่ใช่แค่เรื่องพืชผักเท่านั้นแต่ว่าระบบสูบน้ำประปาตลอดแนวฝั่งโขงเนี่ยก็ได้รับความเสียหายค่อนข้างหนักนะฮะคนที่เลี้ยงปลากระชังก็ปลากระชังตายเป็นกระชังไปเลยในขณะนั้นเพราะว่าน้ำลงมาเร็วแล้วก็แรงเนี่ยปลาเนี่ยน็อกน้ำตายในขณะนั้นเนี่ยมากนะครับยังเกิดขึ้นอีกจนกระทั่งมกราคมปีนี้นะฮะจีนก็ยังคงปล่อยน้ำลงมาด้วยเหตุผลว่าเพื่อการชลประทานนะครับเส้นสีแดงใหญ่ๆนี่คือที่เชียงของนะฮะส่วนเส้นอื่นก็คือเขาจะน้ำก็จะค่อยๆขึ้นตามมาจากเชียงของลงมาก็จะเป็นหลวงพระบางเชียงคานหนองคายนครพนมมุกดาหารลงไปจนถึงอุบลราชธานีผมไม่ได้ทำไปจนถึงในกัมพูชานะจริงๆน้ำก็ขึ้นไปจนถึงในกัมพูชาด้วยเหมือนกันก็มีความเสียหายแบบเดียวกันนะครับทั้งการท่องเที่ยวที่ชาวบ้านคือในหน้าแล้งชาวบ้านกำลังเตรียมไปทำเรื่องท่องเที่ยวปลูกเพิงพักอะไรไว้แล้วสำหรับนักท่องเที่ยวเนี่ยขายอาหารตามหาดน้ำอยู่กับน้ำก็มานี่นะครับพืชผักก็เสียหายไปคือยังไม่มีไม่รู้จะคิดมูลค่ายังไงนะครับนี่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีกจากเขื่อนที่เกิดขึ้นในประเทศจีนนะแล้วทุกครั้งเราก็จะได้ยินวาทกรรมทำนองว่าการปล่อยน้ำของเขื่อนในจีนเนี่ยเป็นไปเพื่อการชลประทานตอนล่างปีนี้เนี่ยนะครับปีนี้มีคำใหม่จีนบอกว่าปิดน้ำแล้วก็เปิดน้ำเนี่ยเพื่อให้ชาวบ้านในประเทศตอนล่างเนี่ยได้เล่นสงกรานต์กันนะครับคือลดการระบายน้ำกราฟรูปบนสุดเนี่ยนะฮะเส้นรูปบนสุดคือน้ำของปีนี้นะครับอันที่1เนี่ยหมายเลข1ที่ยอดขึ้นมาที่1นี่คือตอนเดือนมกรานะครับแล้วก็ลงมาแล้วก็ขึ้นมาครั้งที่2ขึ้นมาครั้งที่3ไปขึ้นนานถึงประมาณ2เดือนเลยนะครับจนกระทั่งเข้าต้นเดือนเมษาจีนก็บอกว่าจะลดการปล่อยน้ำเพื่อที่จะให้เล่นสงกรานต์กันก็ลดนะครับแล้วมาขึ้นอีกครั้งหนึ่งในช่วงกลางเมษาแต่เหตุผลจริงๆของการเปิดน้ำของจีนเนี่ยเป็นเรื่องของคือเขื่อนในจีนเป็นเขื่อนผลิตไฟฟ้าเขาต้องปล่อยน้ำในหน้าแล้งถ้าไม่ปล่อยน้ำเขาไม่มีที่เก็บน้ำในหน้าฝนแล้วมันจะเป็นอันตรายกับเขื่อนของเขาเองนะครับนี่คือผลิตไฟฟ้า2เดินเรือแล้วก็3การซ่อมบำรุงมี 2-3 เหตุผลนี้เท่านั้นแต่ว่าเหตุผลที่ประกาศออกมานั้นเป็นเรื่องจะใช้คำภาษาไทยก็บอกว่าเอาประโยชน์แต่ตัวเท่านั้นนะครับก็อันนี้ก็อย่างเช่นหาดที่แก่งคุดคู้เดิมเนี่ยนะฮะเดิมเนี่ยยังมีหาดอยู่แต่ปัจจุบันเนี่ยจะไม่เหลือแบบนี้น้ำก็จะท่วมหาดคือแก่งคุดคู้ก็หายไปเลยหาดที่แก่งคุดคู้สภาพความเป็นพื้นที่ท่องเที่ยวตลอดแนวฝั่งโขงตั้งแต่จังหวัดเลยทุกจังหวัดไปจนถึงอุบลราชธานีเนี่ยน้ำท่วมหาดไปทั้งหมดอันนี้ไม่ใช่เพื่อการชลประทานแต่ว่าทำลายเศรษฐกิจของชุมชนในท้องถิ่นเครื่องมือประมงบางชนิดเนี่ยนะครับตุ้มพวกนี้ใช้งานไม่ได้เลยเมื่อน้ำขึ้นลงในขนาดนี้นะเกือบจะหายไปหมดแล้วนะครับปลาพวกนี้ก็หายไปเยอะแล้วนะครับอันนี้ปลาพีนะฮะหรือปลากาคราวนี้เหลืออีก5 นาทีมาดูตอนบนมาดูเขื่อนกั้นแม่น้ำโขงตอนล่างนะครับมี12เขื่อนนะฮะซึ่งเราได้ยินได้ฟังกันมากำหนดจ่ายไฟฟ้าเชิงพาณิชย์เขื่อนแรกก็คือเขื่อนสระบุรีวันที่29ตุลาคมเนี่ยปีนี้อีกไม่กี่วันที่จะถึงนะครับปลายปีนี้ก็จะเป็นเขื่อนดอนสะโฮงและกำลังจะตามมาอีก2เขื่อนก็คือเขื่อนปากลายกับเขื่อนปากแมงนะครับกระบวนการภายในของคณะกรรมาการแม่น้ำโขงที่ชื่อว่า PNPCA เนี่ยคือกระบวนการปรึกษาหารือกับประเทศในลุ่มน้ำโขงเนี่ยอันนี้ได้เสร็จสิ้นไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือเข้าคิวรออีก2เขื่อนที่จะก่อสร้างนะฮะรายงานที่พูดถึงผลกระทบข้ามพรมแดนเนี่ยที่ชัดเจนก็มีอยู่2ชิ้นนะครับก็คือชิ้นแรกเนี่ยออกมาตั้งแต่ปี2010ชิ้นที่2เพิ่งออกมานะครับเมื่อปี2018นะครับชิ้นแรกเนี่ยเป็นการศึกษาว่าถ้าเกิดมีการสร้างเขื่อนทั้ง12เขื่อนแล้วมันจะมีผลกระทบอะไรบ้างเช่นเดียวกันชิ้นที่2เนี่ยเริ่มศึกษาในปี2011นะฮะใช้เวลานานมากนะครับ2011แต่ว่าชิ้นที่2ที่เรียกว่า The Council Study เนี่ยกับการศึกษาครอบคลุมไปในหลายสาขาแต่ผมเลือกออกมาเฉพาะเรื่องเขื่อนนะครับเรื่องแรกเนี่ย
คือสิ่งที่พูดถึงไว้ในผมไปไวๆนะครับว่าการศึกษาตั้งแต่ปี 2010 เนี่ยคือชี้ว่าผลได้กับผลเสียเนี่ยค่อนข้างชัดเจนนะครับว่าคือผลได้เนี่ยคือไฟฟ้าที่ได้เนี่ยได้ไม่มากแล้วไฟฟ้าที่ได้และพึ่งพิงได้จริงๆเนี่ยแค่ 12.2% จากเขื่อนทั้ง 12 ตัวนะเศรษฐกิจเนี่ยคือมีการลงทุนเพิ่มก็จริงแต่ว่าคนที่ได้ประโยชน์จริงๆคือนักลงทุนนะแล้วรัฐบาลของแต่ละประเทศที่เป็นเจ้าของเขื่อนก็จะได้ประโยชน์จริงๆก็ถึงเมื่อสัมปทานสิ้นสุดลงนะครับแล้วก็ความสูญเสียไม่มีหลักประกันว่าชาวบ้านที่ถูกน้ำท่วมสูญเสียประโยชน์ไปในจากแม่น้ำโขงเนี่ยเขาจะมีได้รับประโยชน์คืนนะครับมีการเปลี่ยนแปลงของรูปร่างแม่น้ำไปเป็นอ่างเก็บน้ำนะครับเปลี่ยนแปลงระบบนิเวศมีผลทางด้านสังคมนะครับมีคนประมาณเกือบ30 ล้านคนจะได้รับผลกระทบจาก12 เขื่อนหลักนี้นะครับแล้วก็น้ำนะฮะซึ่งที่สำคัญก็คือว่าจะเกิดการผันผวนของน้ำท้ายเขื่อนเนี่ยในระดับประมาณ3 เมตรถึง 5 เมตรต่อวันคืออันนี้เขาก็เขียนไว้ในรายงานชัดเจนนะครับผลผลิตปลาจะลดลงนะฮะปลาที่เลี้ยงในเขื่อนไม่สามารถที่จะทดแทนปลาธรรมชาติได้แบบนี้นะครับแต่ก่อนของน้ำก็จะหายไปนะครับสิ่งที่สำคัญก็คือว่าปลาขาวนะครับเป็นกลุ่มปลาอพยพในน้ำโขงอันนี้จะเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์นะฮะประมาณ 35-70% จะเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์รวมทั้งปลาบึกข้อเสนอตัวเลือกในขณะนั้นก็คือว่าไม่ต้องสร้างเขื่อนเลยอันนี้เป็นข้อเสนอทางฝั่งไทยนะครับผู้ศึกษาในขณะนั้นบอกว่าขอชะลอการตัดสินใจเรื่องสร้างเขื่อนออกไปก่อนนะแล้วก็หรือพัฒนาพลังงานทางเลือกอื่นๆนะครับหรือว่าก็สร้างกันไปเลยนะครับแต่ประเด็นก็คือว่ารายงานชิ้นนี้ไม่ได้ถูกรับรองจากในระดับคณะกรรมาธิการแม่น้ำโขงก็คือว่าก็ศึกษาเสร็จก็เก็บเข้าหิ้งจริงๆนะฮะก็เป็นข้อมูลที่เราเอาไปใช้ได้เท่านั้นพอมา The Council Study เนี่ยอันนี้ดูเหมือนเป็นแผนใหญ่มากประเด็นอย่างนี้ครับก็คือว่าศึกษาไว้แล้วก็ทำไว้หลายแบบทางเลือกนะฮะทางเลือกสุดท้ายเนี่ยปี 2040 เนี่ยคือสร้างมันหมดทุกอย่างนะฮะในแผนเนี่ยสร้างมันหมดทุกเขื่อนทั้งลำน้ำไซหลักทั้งลำน้ำสาขาและในภาพหนึ่งก็บอกว่าสร้างหมดแล้วน้ำที่ไหลออกแม่น้ำโขงที่สามเหลี่ยมปากแม่น้ำโขงที่เวียดนามเท่าเดิมไม่เปลี่ยนแปลงนะครับก็อันนี้จะเชื่อหรือไม่เชื่อก็แล้วแต่อันนี้เป็นผลการศึกษาของเขานะครับนี่ฮะก็แบ่งเป็น3รูปแบบ M1 M2 M3 นี่นะครับ M3 ก็สร้างไปหมดถึงปี 2020 สิ่งที่รายงานชิ้นที่ก็ค่อนข้างชี้เน้นมากก็คือว่าผลตอบแทนทางเศรษฐกิจจากการสร้างเขื่อนเนี่ยโดยรวมเนี่ยนะฮะคือถ้าสร้างไปจนถึง M3 เนี่ยผลตอบแทนเนี่ยมีมากถึง156,000 ล้านเหรียญนะครับคือประมาณ 156,000 ล้านบาทนี่นะฮะล้านเหรียญนะครับคือสูงมากเทียบกับถ้าไม่ทำอะไรเลยใน M1 เนี่ยผลตอบแทนแค่9นะฮะเพราะฉะนั้นแต่ว่าก็ได้พูดถึงผลกระทบหลักอย่างอื่นไว้ด้วยเหมือนกันนะครับแต่ว่าสิ่งเหล่านั้นเนี่ยสิ่งที่น่าสังเกตคืออ่านและพยายามหาดูคือว่าไม่ได้พูดถึงว่าจะมีผลกระทบต่อประชาชนในจำนวนเท่าไหร่คือหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอหรือว่าผมหาไม่เจอก็ไม่รู้นะแต่ว่าพยายามหาไม่มีนะครับแต่ที่รายงานชิ้นแรกเมื่อออกมาปี 2010 ระบุจำนวนกลุ่มคนที่ได้รับผลกระทบเนี่ยประมาณ30 ล้านคนแต่ในนี้เนี่ยไม่หาเท่าไหร่ก็ไม่เจอหรือผมยังหาไม่เจอก็ไม่รู้นะฮะอันนี้ก็มีการพูดถึงว่าปลาเนี่ยปลาขาวเนี่ยจะหายไปจะสูญพันธุ์ไปนี่นะครับจะมีกลุ่มปลาต่างถิ่นแล้วก็กลุ่มปลาชนิดอื่นเนี่ยจะขยายพันธุ์ขึ้นมาแทนที่นะฮะมูลค่าปลาที่คิดไว้นิดเดียวเมื่อเทียบกับมูลค่าทางเศรษฐกิจจากไฟฟ้าเนี่ยเพราะฉะนั้นคือคนอ่านแล้วเอาแลกกันได้นะครับคือแลกไฟฟ้ากับปลาเนี่ยแลกเอาไฟฟ้าเลยเพราะไฟฟ้ามันมหาศาลนะฮะแต่ปลานิดเดียวนะครับแล้วก็เขามีข้อเสนอเหมือนกันนะครับบอกว่าให้ลดขนาดเขื่อนลดขนาดอ่างเก็บน้ำหรือว่าหยุดการทำงานของเขื่อนเป็นบางเวลานี่นะฮะเพื่อให้ปลาสามารถอพยพผ่านไปมาได้แต่ว่าข้อเสนอนี้รายงานบอกว่าใช้กับไซยบุรีไม่ได้เพราะว่าแบบของไซยบุรีเนี่ยน้ำที่ไหลผ่านประตูน้ำเนี่ยความเร็วอยู่ประมาณ 7-10 เมตรต่อวินาทีเป็นความเร็วที่ปลาขึ้นไม่ได้หรือแม้แต่ลงก็มีอันตรายนะครับอันนี้ยังไม่ต้องผ่านเทอร์ไบน์นะฮะเอาแค่แบบประตูน้ำที่ไหลผ่านขึ้นผ่านลงช่องทางธรรมดาเนี่ยขึ้นลงก็ไม่ได้แล้วนี่นะครับแต่ว่าอันนี้ก็เป็นข้อเสนอที่เขาพูดถึง
สิ่งที่เห็นชัดเจนขึ้นก็คือว่าเมื่อในเดือนมกราเนี่ยน้ำในแม่น้ำโขงที่เชียงของโทษครับที่เชียงแสนสถานีวัดน้ำเชียงแสนเนี่ยจะขึ้นลงรายวันเป็นฟันเลื่อยแบบนี้นะฮะประมาณ50 เซนต่อวันอันนี้คือยังไม่ได้เปิดทำการจริงนะครับจากเขื่อนเซบุรีเมื่อเขื่อนเซบุรีทำงานจริงในเดือนตุลาคมและรอดูไปนะครับว่าพฤศจิกาธันวามกรากุมภาปีหน้าเนี่ยไอ้ฟันเลื่อยพวกนี้มันจะสูงขึ้นขนาดไหนนี่นะครับฟันเลื่อยตอนนี้วันหนึ่ง50 เซนนะฮะก็ไปนี้นะครับส่วนข้อสังเกตนี้ผมได้พูดไปบ้างแล้วนะฮะก็คือประเด็นข้อสังเกตเรื่องที่3คือว่ารายงานทั้ง2 ฉบับแสดงผลกระทบชัดเจนจากเขื่อนที่เรียกว่าเขื่อนน้ำไหลผ่านที่คนสร้างเขื่อนหรือหน่วยงานของรัฐพยายามสร้างมายาคติที่จะบอกว่าไอ้เขื่อนน้ำไหลผ่านเนี่ยน้ำเข้ามาเท่าไหร่วันหนึ่งเท่าไหร่ก็ออกไปเท่านั้นวันหนึ่งเนี่ยมันไม่มีผลกระทบในทางนิเวศวิทยาคือไม่มีผลกระทบอะไรเลยนะแต่ว่าคือทั้ง2 รายงานไม่ว่าจะวิเคราะห์ยังไงก็ตามแต่ว่าสิ่งที่พูดไว้คือมันมีผลกระทบนะเป็นกลุ่มเป็นก้อนที่ชัดเจนนะครับผมไม่มีเวลาเหลือแล้วนะครับเหลือน้ำโขงนะฮะคือปีที่แล้วน้ำท่วมหนักคือน้ำท่วมหนักเนี่ยสิ่งที่ผมอยากจะให้เห็นคือน้ำมันมาจากเขื่อนน้ำงึมนะฮะเขื่อนน้ำงึมในเส้นสีส้มปีที่แล้วเนี่ยเขื่อนน้ำงึมเนื่องจากว่ากลางปีที่แล้วเก็บน้ำไว้เยอะไม่รู้ว่าคิดว่าฝนจะแล้งหรือยังไงไม่รู้เก็บน้ำไว้เยอะเส้นสีส้มเนี่ยเมื่อช่วงกลางปีที่แล้วในช่วงมีนาเมษาพอเข้าเรื่องฤดูฝนตกหนักมากทีนี้คือน้ำจากเขื่อนน้ำงึม1เนี่ยรับน้ำจากเขื่อนน้ำงึม2ด้วยแล้วก็เขื่อนน้ำงึม3หรือ5ด้วยผมไม่แน่ใจเพราะฉะนั้นพอน้ำฝนตกมากๆแล้วเขื่อนทั้ง2ตัว3ตัวปล่อยน้ำลงมามากๆเนี่ยมันให้น้ำในแม่น้ำโขงเนี่ยอยู่ตลอดเวลาในช่วงฤดูฝนทั้งที่น้ำจากจีนเนี่ยมีน้อยนะครับอันนี้รูปนี้ต้องใช้เวลา10 นาทีอธิบายแต่ว่าผมคือตรวจสอบกันแล้วเนี่ยน้ำจากเชียงของที่ไหลลงมาสู่แม่น้ำโขงตอนล่างในปีที่แล้วในฤดูฝนเนี่ยน้อยนะฮะคือน้อยมากเพราะฉะนั้นไอ้น้ำที่มันท่วมจริงๆในเขตจังหวัดหนองคายบึงกาฬนครพนมมุกดาหารปีที่แล้วเนี่ยมาจากเขื่อนในประเทศลาวเป็นหลักแล้วเขื่อนที่ปล่อยน้ำแล้วก็แจ้งตัวเลขเป็นชัดเจนก็คือเขื่อนน้ำงึมเนี่ยนะครับปล่อยมาในอัตรา 1,200 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนานอยู่ประมาณเกือบ2 เดือนนี่นะฮะก็น้ำไม่ลงนะครับเพราะมีผลกระทบมากนี่เป็นภาพบทจบแล้วครับภาพความเสียหายนี้เป็นสรุปโดยกรมป้องกันบรรเทาและป้องกันสาธารณภัยของประเทศไทยเนี่ยเฉพาะฝั่งประเทศไทยนะครับ7 จังหวัดแต่ว่าความเสียหายนี้ไม่ได้รวมว่ากรมจะต้องใช้เงินจำนวนเท่าไหร่ในการเยียวยาความเสียหายเหล่านี้นะฮะก็คงตอบก็คงคือพูดย้ำตรงนี้นะครับว่าผลกระทบข้ามพรมแดนที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเนี่ยมันจะซับซ้อนมากขึ้นคือจากเดิมเราเห็นชัดๆว่ามีเขื่อนจีนตัวเดียวแต่ว่าในปัจจุบันที่เกิดขึ้นแล้วเนี่ยมันจะมีอีกสองส่วนเข้ามาผสมกันคือเขื่อนบนแม่น้ำโขงสายหลักนะครับและที่จะเสร็จคือเขื่อนเพชรบุรีแล้วก็เขื่อนที่สร้างบนลำน้ำสาขาบนแม่น้ำโขงนะถ้าในไทยก็จะมาจากทั้งเขื่อนในไทยเองและเขื่อนในลาวถ้าในเขตประเทศกัมพูชาก็จะมาจากทั้งไทยลาวด้วยแล้วก็มาจากประเทศเวียดนามด้วยนี่นะฮะก็จะผสมกันไปเนี่ยนะครับมันจะยากที่จะแยกออกจากกันคือไปข้างหน้าเนี่ยมันจะยากไปเรื่อยๆนะฮะใช่ครับจบแล้วมีคนไปชักหน้าอยู่2-3 รอบแล้วรัฐบาลจะพูดอยู่คำเดียวว่าพอน้ำเยอะๆฝนตกเยอะนะฮะฝนตกเยอะยังไงก็ต้องแบบปล่อยน้ำจากเขื่อนออกไปก่อนนะนี่เป็นคาถาที่ทุกประเทศใช้ไม่ใช่แค่ประเทศไทยประเทศลาวก็ใช้แบบนี้นะผมคงจบอย่างรวดเร็วไว้เพียงเท่านี้ถ้าจะดูรายละเอียดในนี้นะครับก็เข้าไปดูในเว็บไซต์ของThe Mekong Butterfly .com ได้นะครับพิมพ์คำว่า The Mekong Butterfly เข้าไป .com เนี่ยนะก็จะดาวน์โหลดเอกสารชิ้นนี้ไว้ให้นะครับขอบคุณครับ I have a loud voice. Thank you, Kun Montree, for that presentation. I think because of the time, if it's okay, we'll go through all 3 presentations, then have time for question and answer.
But I think what Enoch's presentation clearly highlighted is the evidence is clear in terms of the cross-border impacts, because it's not working. But can people hear me? So the cross-border impacts of developments are very clear, and that was quite evident in the photos, in the charts that Enoch shared, both from the Chinese dams, but also other dam developments that are happening not only on the main stream, but also in the tributary. And I think another key point that he highlighted, drawing from the studies and the evidence, is around the costs and benefits. And an important sort of question or point we need to keep in mind is who is benefiting and who is losing. Because the benefits are going to different groups of people, to the people who are losing out from these developments. And the other point that he highlighted in terms of the flooding, I think we often hear from developers and the government saying one of the key benefits, in addition to generating electricity, is by having more dams, it can help control floods and reduce droughts. But that example of Namgam, the dams in the Namgam, and how they had to release water, actually exacerbating floods, not only within Laos, but across borders to Thailand, also highlights the flaws in their argument that they're using to build and build more. And our next speaker, Tanya, will focus more on one project and give some updates and share what's been happening with the Xe Pian Xe Namnoy Dam, which collapsed last year. All right, is that all right then? You can hear me? All right, okay, great. So yeah, I'm going to speak for a short while about, with a focus on the Xe Pian Xe Namnoy, which people know generally for what happened during the dam collapse last year, but I'm going to give a bit of broader background and a current update on the situation. I also just, before I start, want to acknowledge that my colleague Yuka, her video of or film of the area after the dam collapse will hopefully be shown at some point over the break, or that people can watch, so can have a better idea of graphically what has happened since the dam collapse, or the Saddle Dam collapse. So I'm just going to, the overview of where I'm going to head is first talking about the watershed and the situation, kind of situating the projects that are ongoing there. And then move from there to zoom into the actual project area, which is located on the Boulevard Plateau. And this is where people have been resettled, and then look at their current situation, and then moving downstream to the situation where there was the dam collapse last year. And then the overall implications of what has happened since the dam collapse, nearly a year later, with key institutions that are moving forward with business as usual. So you have the UN, the IFA, the international finance institutions, and aid agencies that are involved in continuing with the sort of the regular model as usual. But at the same time, while the aid agencies and institutional bodies are moving onwards, there's a lot of questioning that is going on by young people and by people at Lao people at the community level. So yeah. So I'm just going to quickly show this map that was developed recently by the IFC World Bank side, and they have counted at least 35 projects that are planned or moving forward on the Sekong
rivershed, which, so it's, as you can see, it's goes down from Vietnam and through down into Laos and Cambodia. And so you have several projects that are located on this river and that are being built. So you can see the Xe Pian Xe Namnoy is up in the corner here, and how it fits into the larger picture of the red dots are dams under construction. The blue ones are dams that are planned, and the green ones are dams that have already started or are supposed to be operational. Okay, so this is an actual zoom into the Xe Pian Xe Namnoy area. And just to give everybody sort of an overview, at the very top is around the Bulawan Plateau. The black dots represent communities of Naihun people who were moved from the reservoir area and currently live now mostly above the dam. And then you can see this is actually from the dam company from Xe Pian Xe Namnoy's plans. So you can see that they've only actually listed 3 saddle dams, and later we find out that they've actually built 6 saddle dams. So changes have happened to their plans that were never actually written or ever disclosed. And then you can see how the project goes downstream into, there's a tail race that flows into the mainstream. And but it's even further downstream below the Sekong mainstream that you have over here the section that was affected by the saddle dam collapse. So you can see that it's quite a wide spanning project that dams multiple rivers, and certainly the idea for this dam written into the environmental impact assessment has been that the flow of the water, depending on the season, will fluctuate and depending on Thai electricity demands. And so as a result, the fluctuation will be between 3 cubic meters some seasons and some days, and 70 to 75 cubic meters other days. So it's a massive change in what the flow is coming from the tail race channel. So this is now just to go back up to the resettlement area where the Naihun were resettled. This group of people is made up of about 5,000. There's about 5,000 Naihun altogether living in Laos, and that identify as that ethnicity. Over 3,000 of them were moved to make way for the Xe Pian Xe Namnoy. But they were moved beginning in the 1990s when the Korean companies started to develop their plans for the project, but never moved forward because of the financial crisis. So people were moved, and the resettlement area was actually done incomplete, and people were not all fully housed, and currently the situation remains the same, even though the dam has now moved forward since then. And so you have a situation where over 3,000 people are relying on only a few water pumps that are functioning, no real functional toilets, 1 school, and 1 community center, and without enough homes to house at least several hundred families. So many of the young people currently are leaving the area and are looking for work outside.
Meanwhile, the older generations remain there, but many of them have continue instead to go back to the reservoir area and farm there. So that's where the bottom photo is from, where people are still farming around the reservoir even as the dam continues to be built. And this group of people have been continuously told that they will be imminently evicted, but at the same time they have nowhere to go. And currently their situation is that they are surrounded by military encampments and military checkpoints and are being told they need to move. But currently, since they have nowhere to go, it appears that the local government has no resolution yet, and the people themselves continue to negotiate to try to stay there until there's some kind of resolution. So this is the situation around the dam reservoir. You can see that the construction continues with the bulldozers up on top. And in the center there's a woman who she's a teacher, and her whole family was living along the reservoir, but the area they were farming, which you can see in this photo below, actually was also devastated along the reservoir by the rising waters after the dam collapse. And this is an area that is rarely talked about because it's often only the people downstream that are discussed as being affected by the dam collapse that happened. But in fact, it was the families also living around the reservoir that lost land that they have been cultivating since the 1990s. And so this woman, she was just explaining that she's not sure of her future because now she's got to she can't claim the losses that were that happened, and nobody can go public with the losses of the land that they were cultivating because technically they were not allowed to be doing that under in the face of the military encampments. But at the same time, you have a situation where the whole area continues to be encroached by different types of development. So here, the people right near the reservoir in a separate village have been told they will have to move because there's a new bauxite mine that is being built there. And the bauxite mine has a road directly to access the Xe Pian Xe Namnoy Dam and is expecting to get power to draw power from the dam. So this mining site and bauxite mining processing is supposed to be located in this water marsh area where local people continue to go to harvest food. And so people are also concerned about where they will go given the squeeze on land. And separately, around the reservoir, there's also plantations that are being developed by Vietnamese companies, and as a result, again, the mix of plantations, mining, and the dam moving forward is putting a major squeeze on where people can live and how people can continue to even have a livelihood. So now just to move quickly downstream, many people have heard about what happened in last July when there was a saddle dam collapse. And so I won't go too much into the details, but essentially over
7,000 people downstream were displaced by the fact that the saddle dam was constructed poorly, and there was a complete collapse of the situation, or of the construction itself. And here you can also see at this site on here is where new homes have been started to be built. They are they've been contracted by a Thai construction company, and for now at this point people are not this is where all of the 7,000 people, each of their families, get one of these cubicles. And they've been told that they will be living here at least potentially for the next 4 to 5 years, while other land is found for them. So for this community of people, these communities of people, for them, their concerns are that at this point, as the rainy season gets underway, they want to go back to their old land and to begin to farm and to be able to live on their own, to sustain themselves and not to have to rely on handouts that have been given, but are at this point clearly being skimmed off by authorities. And so people are living in pretty dire conditions in the temporary settlement camps, and have a lot of questions as to what their future will be, but they themselves are asserting that at this point the company has failed to apologize. It's failed, and the government has failed to even recognize that, and to recognize it was the fault of the company itself, and the government has failed to apologize properly. They feel to at least make them feel as if reparations are underway. And then just quickly looking ahead, this is again at the top is the current website of Xe Pian Se Namnoy. You can see they're still on their homepage. They're still featuring happy children. They have no apology, no mention at all of the dam collapse itself. And although at the beginning, once after the dam collapse happened, the the UNDP was supposed to be in charge of helping with the aid. You can see here they are, in terms of their work in Laos, the UN is moving forward. They're with trying to join the Sustainable Development Goals with building the Belt and Road projects, which, as we all know, are it means that basically they're moving forward with thinking that they can promote these large projects and yet meet the SDGs. And at the same time, you have the IFC World Bank and several of the international finance institutions that have been collaborating on developing cumulative impact assessments of the Mekong River. But their recent conclusion, as was shown by the map at the very beginning, was that business as usual will move forward. The Lao government's new power development plan has no provisions in it for looking at demand, and instead moves forward with all of the dams as planned. So according to the IFI's minimal estimation, it means that at a minimum, over 8,000 people will be displaced in the immediate future by the new construction of dams along the Mekong River. And that's immediate as in the people who will need to be resettled, not necessarily people who will be affected downstream.
And so, just pointing towards the fact that there's complete systemic negligence on the parts of all the institutions, but at the same time, the one sort of, let's say, glimmer of hope in it all is that young people are raising concerns. They're in the urban areas. There are still some volunteer brigades of young people that are going back and forth to support the people in Adapa and to volunteer to try to help clear their land and to find a way to support in between community, like sort of a community to community bridging with the support and facilitation of young people's informal ad hoc organizing. And people within both the resettlement areas, so the Naihun and downstream, they continue to say that and question why the Xe Pian Xe Namnoy company continues to be able to build the reservoir and the dam and move forward with the idea uh, of commercial operation date by the end of this year, if not sooner, and at the same time has no money to pay to at least pay reparations for the people who are in Adapa who lost their livelihoods, and to actually repair the situation and to properly set up a resettlement site for the current people of the Naihun who continue to live without proper infrastructure. That's it. Thank you, Tanya. I think it's also worth highlighting that this project and why we're discussing it at a regional public forum like this, while the project is being built in Laos, it is a regional project. The main investors and developers are from Korea and Thailand. The project is planned to sell electricity to Thailand. Number of the financial backers were from Thai banks, which also have links to financial institutions in other countries that have shares in those Thai banks. And also importantly, those impacted, while a lot of attention has been on the people impacted in Laos, there were also thousands of people living downstream on the Sekong in Cambodia that had to be evacuated immediately after the dam collapsed. So this is a regional issue that requires a regional response in addition to the work that we've heard and the concerns and voices that are being made at the local and national level. And I think worth reiterating Tanya's point, the question around how can the companies be saying that they don't have enough money or reparations to the affected communities who, according to recent reports that have come out of Laos, are not even receiving their small monthly allowances for basic living costs, which was around $12 a month. Yet the company has enough funds to continue building the dam so they can try and meet their contractual obligations to sell electricity to Thailand by end of this year. This is a fundamental problem around responsibility and accountability that we're seeing not only in this project, but other projects across the region. So now our next speaker, we're going to move out of the Mekong Basin and focus a bit more on what's happening in Myanmar. So I'd like to invite Sotapo to come and speak. Good morning. Actually, I have a very proud to be here, to have a chance to talk here because of the same with my teacher, Pidok and Huitung. I have a learn from them about the energy and dams. So, thank you.
And also, I apologize. English is my fourth language. So if we look at the gestic, this is not fair because we have only the same time. So other two panelists can speak their mother language, right? So I have, because I transfer my mother language to the English, so I have take long times. So, firstly, I would like to introduce this photo and the topics. I want to talk the national energy development plans, its impact to the communities and global climate change. So this photo, normally we know that our ASEAN community are very respect and very obedient for the religions. So what is very they are very obedient. This photo, if our colleagues take the pictures near the coal power plants, coal mining places. So this site is a lot of, you can see a lot of destroying the bodies how to call them, bodies had around here already destroying. So just next to the around there, I think uh, one meters is a, you can see very huge coal power plant minings and coal power plants. So I want to mention about the because our country is they want to develop countries. They want to be, I think ASEAN also they want to ASEAN region, they want to very developing country. That's why they promote a lot of economic growth. That's why they try to they try to reform the policy, and they invite a lot of international investment to come in, invest to their country. So our I think everyone already know our country is the last poorest developing countries and also the longest conflict country. So we just reformed democratic system last 8 years or 9 years, something like that. So very uh, uh, very short democratic system, and also our area is longest in the war conflict area. So we just ceasefire in my area, just ceasefire in 2012 for peace, ceasefire and peace talk. So after ceasefire, every international community know that. So Burmese is already studying the peace, and also they can ready to develop something like that. They thought about like this. So that's why after peace process, 2012, peace process is 2012 January, starting the ceasefire. 2012 after late June, so a lot of international communities they come into support for the peace fund and also support for the development funding, and also they bring in a lot of the international development idea, investment projects all together to put into our countries. So and also they starting 2030 a lot of international merchants, companies, institutions, so they are make the foreign economic forums and cooperative how will we develop our countries like a regional level. So when we are talking about the development, so energy is the most important. If we don't have energy, we cannot do any development project. So because of they are talking about development is mostly infrastructure development, like interest here, so economic, so that's why the first thing is if they want to do the developments, the first thing is that they need to guideline policies. So before our country, 2010, we don't have not clear because at the time the military regime. So we don't have not clear the guideline and policy. That's why the government they developed a lot of policy. So here is I just mentioned the land law and policy. So
according to the constitution, every land, every natural resource is owned by the state. This is so community have, I want to mention community doesn't have a chance to ownership for their natural resource and their land. So another one is that they develop about the VFP land law as well. So according to the law, I just brief. So community can apply to get the land for more than 1%, at least 50 acre. So we are living in the mountain or village. We normally our customer resistant. We don't have any register from the government because of before that our place is a government of control. So all these places the government not recognize this is a vacant land. That's why they can make the new policy. Everyone can apply our places. They call vacant. So normally everyone can apply for the one people is at least 50 acre of land. So companies can apply for 5,000 acre of land. So we are, it means like that we are living in the vacant land area. So a lot of problem happening by the land issues in our area. Another thing is investment law and special economic zone law as well. This is also for our local. For example, if I have a money, I cannot buy the land for my own because according to the constitution, it is not allowed to. Citizen cannot own by the land, but in the law, international company can buy the land for the investment for the 30 years. If their project is not successful, they can extend another 30 years. So totally 60 years they can buy the land. They can own by their name. So another one is the last policy is energy policies. So very recently they just discovered all the parliamentary discussion. So they prioritize for the energy developments. They prioritize for energy. So it's a coal. They call the coal is not clean coal. Coal is also clean coal and dams and gas is their priorities. So just is about after they reforming the policy, now they invest about this kind of the projects. So this is a photo I take from my colleagues. So you can see that the law is the air of the environment. The rule of law is the key of attract to protect the foreign investor, not for the people, not for the community. There's a very clear message about in the law now. So consequently, our areas after 2013 investment coming. So first is the dams. Before our areas, we have 3 dams. So after ceasefire, they propose another 8 dams our areas. So another one is the Asia Highway, Asia Corridor, East-West Corridor also stepped into the implementation. So funded by the EDB. So another one is economic zone and industrial zone, like urban cities. So Chinese investments also coming. Another one is a cement factory. My home city, my hometown is next to the Samyan River basin. In my city, we have 2 cement factory. Every day they produce 4,900 tons amount of the cement. Right now is that they propose another 11 mountains to build the cement factories. So you can imagine 11 mountains around my cities. How is it look like smoke the whole city? No? Another one is a rock mining and other infrastructure. So more rock mining, sand dredging. So they are coming. Another one is a coal power plant. They call coal power plants. Not only my state, and also if they look at the overview in our country, the same. So in Kachin State also the dams, in Greeny State also the dam, I think totally there are 5 dams and the 1 cement factories. So you can see, you can imagine about how much
infrastructure development coming to our areas. So this is I just already mentioned about that the dams. So before our areas, we have only 3 dams. Right now, they propose another 8 dams. So most of dam and ideology is where they coming from. So mostly they coming from the World Bank, ADB, IFC. So they develop for the policy. So World Bank is developed for the electrification plans, energy policies. JICA also supported the energy plans. So ADB as well. So this one is IFC is supported some of the fund for the SEA. So this area is a conflict zone area. This according to the SEA report, we saw that this is one of the peace and the one session we saw that peace and conflict. So if within the dam is they are sharing the benefit. The military, Burmese government and the EAO, ethnic organization and groups, they can share benefit. So later they can be more like a trust buildings. This is good for the dam. Is good for the peace and the peace building, something like that. So actually, what what I'm going to land that place, I just saw firstly a lot of cutting tree, already the deforestation. So this is not for our community aspect. This is now real development plans. We see that. So another thing is I want to mention that the conflict happened sometime in the Asia Highway and the another different areas. Sorry, Haji area. So another our country that we all in the investor also a lot of risk because we saw the climate change index. So Myanmar is the second. In this is this index is 2014, not really update. If in the 2014, Myanmar is the second highest weather changing, so climate change. So right now is that in Myanmar, if we compare the ASEAN region, I think the most climate change country because of deforestation, a lot of dams. So maybe next 20 or 30 years, we will be more difficult, extremely climate changing. This is I will just brief about the national energy. So this is about the World Bank's. They have proposed all the energies at different number of the megawatt. So World Bank calculation is around 2,000, 3,000, something like that. Another JICA, ADB also, they have a different calculation. So more than 4,000, 40,000 megawatts, something like that. So most of energy is they are proposed to sell it to the Thailand and China. So some of the places in India. So not for the local because of another problem is that all the energies that they are mainly relying on the national grid. Actually, our geography, our area is a highland area, not easy to get to build the energy grid. If even they can build the energy grid, a lot of problem because of one is a very costly. For example, 1 mile, so a lot of $1 million, something like that. So and also maintenance, also a lot of costly and also security. If after the national grid coming reach to our area, the military also for the gas that place, and also consequently to be happen the human rights violation to the community as well. So this is the last they are proposing the energy discussion in the parliamentary. So hydrated 32% they will produce and rely. So beer hydrated 6%, coal 33%, gas 20%. So renewables only 9%. Actually, if we compare the ASEAN region, Myanmar is the most very potential to set up the renewable energy because if we can very potential sunlight, also we can make the solar
and also we have very more than 1,000 miles of our coastal. We can make the tidy wind energy beds. The problem is that policy is not allowed to invest about the renewable energy. So even we have that's why we also a lot of the debate about that. The government side that they talk about that this is this is a problem about the technique they cannot link too easy to the national grid and off-grid system. Actually, this is not meaningful. This is not the right because of when we look at the political perspective, last previous governments, the minister is they promote a lot of the dam project because of he is a engineer of the dam. He's a dam expert. That's why they promote the dam project. Dam is the good solution for the energy for our country. So right now, new minister is a his background is mostly working with the other gas, something like that. They promote again another another energy source, but they do not look at for the country development strategically. No? This is a World Bank plan, so they got the loan for the World Banks. And ideally is a national grid distributes the whole country. So we have to waiting for the 2030 if we live in the rural area. So national grid reach to the 2003 that is the whole country. Before the 2003 we have to waiting. So this is another thing that they finished for the energy grid, where they got the energy source. So normally they are proposing the dams. So that's why we are thinking for the Samyan dams, ALD dams. We need to pay the line for that or not. So another thing is teaching. So all the dam area we saw that a lot of the teaching coal mine and coal power plants. So I think ADRAC and the other civil society organization, they try to survey and they test about the black and the DNA or something like that. They saw that a lot of mercury impacts in the community. They already complain and open letter to the government. So government did it. They stay talking about the clean is coal is clean. They can change the technology. Okay. So see, this is a coal mining area. So this is an IDP. So another consequence, the community, a lot of IDP, our current area is even we are talking about the peace talk and negotiation process in Haji Dam area, 2014 they have conflict again, 2016 as well, because they want to build, according to the energy master plan, they want to pay the Haji that they will be complete 2020 and 21. So, 21 the investment by the ECATS and Sino Hydro. So if this community is coming from the Haji Dam area, because if they build the dam, they need to occupy the place because there is a KNU and TKB territory. So they need to clean this another opposition group. That's why they made the conflict. So consequently, the people to become like a IDP. They stay in the IDP camp in the 2 years already, but they don't have any international aid. Even we are going to talk with the UNHCR and other UN organizations. They didn't acknowledge. They didn't take responsibility to these people. Right now, they are working for the road construction for free because of they live in the IDP camp. The money is treat their food. That's why they feel like that. Okay, the donation for their work, their how to say that their labor. So that's why they're working for the road construction to accept the dam site area. So they don't have any chance for the compensation from the bank, from the investor. They just free walking for the road construction for the dam.
and also the IDP people is impacted by the dam project. This is just example for our Haji dam communities. The same like is Kachin, Gaya, other area, Paulong, other region also the similar situation like this one. So because of the energy is not the rest energy develop is good for the energy develop is not rely on the renewable energy. That's why this is a problem. So you see there are a lot of children, and in the IDP camp since 2012, since 2015, we are research about that. In 300 of the children, more than 300 children, only 11 teachers. So they don't have a school, just like a shelter, and they teach. They don't have you can imagine how they teach the children, how the education is how will be developed. So this is a part of they are making the trouble for the one of ethnic people to how to they are get their right for the education as well. So this is just a recommendation. We need to prioritize for the peace and also conflict and political settlements. So not for the developments, not for the energy developments, and also prioritize for the transport of river management as well, because of most of them is a saline as well. So China, we need to transport the river. We need to more discuss about this. Another thing is that we need to review for the moratorium about the projects. Another one is the already the other panelists already mentioned about the review existing hydropower projects, and they are affecting us. Another thing is the priority of grids. So our areas a lot of off-grid system already, and also very potential for renewable energy. So if the policy is changed, Indonesian private sector they want to should be invest for the kind of the particular projects like a solar and other alternative energy. So should more proper geology assessment as well, and also conflict impact assessment in addition to ESIA, because in Myanmar EIA is not really, for me to be honest, not qualified, not really good. And also I have been the land work IFC SEA process. They just made their only half-day consultation meeting. So we not public, just in the hotel, nobody doesn't know. So after that, they just made the draw there, like this kind of the page. How they write the what I don't know. So they just made the write of the book. So EIA, SIA, but this is not relevant with the community development plans. So another thing is transparency and accountabilities. Another one is recognize different stakeholders, allow them participate in decision-making process. Especially community should be involved and participation, because the community is ownership. They live in their land, so they should be in the decision-making process. So the last one is that policy and law have to reform. So thank you. That is. Thank you, Sotapo, for highlighting situation in Myanmar and current state. I think it's also worth pointing out that Sotapo touched upon that, since the so-called opening up or peace in Myanmar and the flooding in of external actors, there is a question of who is really driving and shaping some of these policies and plans and for whose interests. And it's clear from Sotapo's presentations that a lot of the voices from the local level are being marginalized, with the international actors who are bringing in money and so-called technical support without much in-depth understanding of the historical and current context in developing these top-down processes, which is actually contributing and exacerbating the problems rather than helping to address particularly some of the legacy and ongoing issues in some of the ethnic states. We will have about 5-10 minutes for question and answer. Sorry, we started late and we're conscious of the time, but
If there are any questions or comments from the floor, we can open that up. Anyone? If not, should we wrap up, or can I ask one question? Sorry, Sotapo, a question for you, because I know a lot we've talked about, some of the top level, but I'm also aware of some of the work that your organization and networks are doing that are community-led, like the Salaween Peace Park and the recent gathering around the goal and recognition of customary tenure, which involved, my understanding, meeting of 500 people from Kenya. Can you just briefly, because I think to also share with people that may be less familiar, what are some of the on-the-ground community-led initiatives promoting their own visions? Thank you for your question. So I'm not the right person to answer this question. So, but I will try to answer. So Peace Parks, this is a established. This is a established not right now because we just last 15 years already. We a lot of developing communities, develop their community forests, wildlife conservations, and also other community activities a lot of in the area. So that place is near the Samyan and Thailand borders. I'm sorry, I can't remember how many acres. So this is a Papon district area, mostly the KND control area. This is like one of the decentralized systems. So, and also very benefit for the communities because of all the system is there. All the system and regulation, they have a system, they have the regulation. They are belong from the communities, community. So that area is a KNU is a government. So KNU government is a recognized their system. Peace park is normally international idea is a peace park or national park is there. People cannot stay there, right? So only for the hotel and resort also can be. So our indigenous idea is a peace park is a very not only people, but also animals, wildlife, biodiversities, other will can live in all living things all together can live in peacefully. And also we can how to call that interactive and we can rely in each other. That's why we call that boundaries a peace pact. And also second is the self-determination. So that area is in they can management by themselves. They using the self-determinations. The third one is we saw that this is a very fast model in our country area. But communities are very confident. They also they just develop for they just develop the discipline. After discipline, they develop for the like a policies, and they can make their chapter or something like that. That's last year they already announced this is charter approving, and they announced for that this is a peace pipe boundary area. Maybe if we know our colleagues Daraji also can explain because I forgot that data. Thanks, Sotapo. I think we'll end the session, and just to say, you can follow up with the individual panelists if you have more questions. And as Pinok mentioned, his presentation and information is available on the Mekong Butterfly website. There's information on the Mekong Watch website, and there's also videos and other information about the Salaween Peace Park and some of the work on Kesan's website. So I'd like to thank all the panelists for sharing their knowledge and experiences this morning, and bring the session to a close and pass it on to Charles. Thank you. Thank you, Gary. Thank you again. Very. Okay.
Okay, so we'll take a break now. There's coffee and there are a lot of snacks here, right out here. Just to let all of you know that you're not allowed to bring coffee or snacks into the room. So they're very strict about it. Yes, I know. Wankeo, please take it out because we get into trouble for it. No, they penalize us for it. So please, it's a request. Please don't bring any snacks into the room. We will get into trouble. And Ajahn Surichai, our boss, is right here. So yeah. What I'd like to request is your patience from everybody. We started late, but what we have done is organized quite substantial snacks for the morning break and for the afternoon break. So we could cut short our lunch break or take some instead of having 1.5 hours in the lunch, shorter lunch break, and that gives us enough time for all the panels to get there, on all the panelists to be able to present and share their information. And then by the afternoon, we'll have caught up. So please, let's be back in 15 minutes, please. Thank you. And yeah, right. I just want to clarify also that we're not organizing lunch for people. So lunch will be on your own, but we have organized a lot of snacks now and in the afternoon. And if for those who want lunch, you can always go to any of the many cafeterias here. Thank you. Oh, hello. Hello, Tess.